Брюбеля Глустера некология тен нехеление тен дорубетен комплексной научной чинчи программа тен бусыл ему я бютер дире бигерге техтера. Маннык бахарыны Ильдар Ханжалынан лейр экологической себет ылынна. Кім бүгін сақа сере 11 федеральный проекттан түйердін олқа келдерелгі кіттіғар. Бұй етінен екі түйінші сүрбе түйет сылға дере Джокуускай, Бүлі, Нюрба, онна мирне кораттарғар түйет көңілі соқ сывалканы соқ оңырар сорық тұрар. Бұ сорық колықтағы бюджеттен үпкірілінне. Көңілі соқ сывалкалары жағайарға, бастатан тұран нехеленелек бұнларға бүгі сұғы қарайар, саңа полигонлары тұтар тоғыстағын себетчеленері белетілер. Bu mannavis ulaşan vapuruz kurulu üretten bir ulaşan vapuru ha bulan biliyor ekoloji için bir tahen vapuru ha bu vapuruz bilirin gitten kolor tiyavar ya halan itikten sol halan bihe bahalık ve taşın sergiviş ukahanan onu hulut programı bili cüllende bu programlılara bihe Allah надалах то дети хабу программу кенте би уже конкретно үлелери ханны гре темалары уже үлелен нардан жоннору нардан үлени халдык тахбет.